Nú skulum við kíkja á útfærsluna á Project 10. Projectið heitir Menu Class. Og ég hef komin inn í Mimi og það sem var gefið upp hérna var það að það er semst útfæra þetta klasan sem heitir Menu í skrá sem heitir menu.py sem hjúpar valmynd og nokkra aðgerðir á henni. Þess að þetta grundvallar atriði eða tilgangurinn með klösum, það að hjúpa eða það sem á ensku sagt encapsulate, að hjúpa einhverja virkni í klasa. Þannig að hægt sé að nota klasan í mörgum forritum og einmitt að nota hann án þess að vita nákvæmlega hvernig útfærslan er gerð. Og svo var talað það að það ætti að vera hægt að með því að skoða hérna aðalforriti hérna fyrir neðan og úttæki úr því, þá ættum við að geta fundið út hvaða aðgerði við þurfum að útfæra í klasan. Og hérna aðalforritið. Og ef við skoðum bara hérna, það fyrsta línan í aðalforritinu from menu import menu. Hvað þýðir þetta raunlega? Ég held að því það að það þarf að vera til skrá sem heitir menu.py og í henni þarf að klasin menu að vera skilgreindur. Þannig að við erum að úr skránni menu.py erum að importa klasanum menu. Og hvað gerir svo? Við búum okkur til hérna tilvik af menu með því að kalla á menu smiðin. Þessi að það er gert hérna með menu svíi áttum svíi lokast, þannig að þannig að þetta er eins og þetta sé fallakall, en það muni að þetta er það sem að við erum að kalla hérna á smiðin menu í klasanum sem hefur það förmið sér að það erum vel að kalla á init fallið, sjáum það eins og eftir. Og síðan er verið að bæta við menuinn einhverju svona item sem heitir hér open new account. Svo við verið að bæta aftur við log into existing account, þriðja help, fjórða quit og svo menuinn prentaður út. Og það gott að þegar maður að skoða svona að reyna átt að sjá því strax hvað í gangi, með því að skoða úttækið og þá sjáum við að það kemur í mitt open new account, log into existing account, help og quit. Og sérkvært item hérna þegar menuinn prentaður út hefur númer, þess að við hefur númer 1, 2, 3, 4. Þannig að þetta var fyrsti hlutin í aðalforritinu, síðan kallað á remove-fall í þessu menu og það verið að fjalla þess að itemið help og svo menuinn prentaður aftur út. Þannig að þegar að það gert þá að sjá við að item help horfi hér. Þannig að þar við bjóðum, menu-klassin býður upp á þessu virkni að geta bætt við items í menu og fjarlægt tiltekin items. Síðan að vera hægt að inserta, hérna segir insert the item into position 3. Þannig hérna main menu insert, inserta þessu itemi í stöðu 3 og svo main menu prentað út aftur. Hvernig lítur það þá út? Jú, þá einmitt komið hér í stöðu 3. Nýtt item sem heitir withdraw money. Svo segir hér if the position given is greater than the number of positions then the item goes last. Þannig að hér er verið að inserta eitthvað item sem heitir last option í stöðu 7. En það er náttúrulega, það er ekki svona mörg item fyrir þannig að þá kemur sjálfkrafa last option bara aftast. Hvað meira hérna? Hér verið að setja í stöðu 1, first option í stöðu 1 og svo menjum prentaður út. Hvernig lítur það þá út? Jú, þá kemur bara first option hérna í stöðu 1. Svo segir hér if the position given is less than 1, nothing is inserted. Þannig ef ég reyna að inserta í einhverju stöðu eins og stöðu 0,
og prenta og gerist hann vel ekki neitt. Menjúin sem prentaður út, hann lítur alveg eins út eftir þá aðgerð. Við sjáum hér. Þetta er sama sami menjú sem prentaður út hér vegna þess að það að einsætti stöðu 0 hefur ekki neinar afleiðingar. Og síðustu þá hérna aðgerð að get the current position, þá hún heitir sem sagt svo aðgerð heitir position og það verið að leita greinlega eftir nafninu hérna við withdraw money og staðan prentuð út. Withdraw money sjáuði í stöðu 4 og þess vegna prentast út 4 hérna. Og síðustu, if not found, the position returned is 0. Þannig við reyna að leita einhverju itemi sem heitir not found hérna, þá finnst það ekki og þá þessi aðgengreinlega skila 0 vegna þess að það skrifast út 0 hérna í lokin. Nú, þannig að það svona fínt þegar maður fær svona lýsingu, það að skoða aðforritið og í sérhverju skrifur raunverulega fara þá niður í úttakið og skoða hvað og hvað mút, svona til að fá heildartilfinningu fyrir þessu. Og síðan þarf maður raunverulega átt að segja á því, ok, hvaða aðgerðir eru það þá sem að ég þarf að útfara. Og það er nú bara tiltölulega einfalt vegna þess að maður sér það bara í aðalforritinu. Að þegar við erum komið tilvik af menu sem heitir hérna main menu, þá erum við að nota þetta svo kallega dot notations til að kalla aðgerðina eða kalla á föllin. Þannig við sjáum hérna mainmenu.add, þannig að það er greinlega verið til fall sem heitir add, sem getur bætt nýju itemi við menuin. Það þarf að vera til fall sem heitir remove, við sjáum það. Við erum að nota dot notation með því að nota tilviki sjálft, svo kemur punktur og svo kemur nafnið á fallinu. Þannig að það þarf að vera til fall sem heitir remove. Það þarf að vera til fall sem heitir insert. Það þarf að vera til fall sem heitir position. Og svo eru kannski einhver önnur föll sem við þurfum sem eru svona standard föll í klösum. En við skulum bara byrja á þessu. Og hér aðalforritið og ég ætla að búa mér til þá nýja hérna skrá sem heitir þá menu.py. Og það, í henni ætla ég að skilgreina þennan klasa og muni að maður nota klass í lykilorði og svo kemur nafnið á klasanum og það venjan að hafa nöfn á klösum í stórum stöðum. Nú, það sem að maður þarf nánast alltaf með þegar maður er að útfæra klasa, það er þetta svo kallað initfall. Og initfallið er það fall sem að kalla það á þegar verið að smíða hlutin. Þannig að við fyrir tilbaka í lýsinguna, þegar að hér kallað þannig smið, menjú smiðin, þannig að tilvikið verður búið til og í því ferli kallað á þetta init fall sem að sér svona uppastillingu eða initialization. Og fyrsti parametrið munið inn í öll, meðlim af öll í klösum self, sem þá tilvikið sjálft. Þannig að það, þegar við köllum á menjú smiðin, þá tilviki smíðað og það gerist bak við tjöldin og svo tilviki sent inn hérna í initfallið og við þurfum þá að forrita hér einhverja virkni sem við viljum að gerist þegar að við erum uppastella tilviki. Og við sáum það í lýsingunum að menjúin þarf að geta haldið utan um fjölda eða safn af einhverjum items og eða options og ég ætla einmitt að kalla það hérna options og ég ætla að halda utan með þetta bara með lista. Þannig að listin minn sem hann heitir options safni segi ég sem heitir options listi og hvað þýðir þetta hérna cell.options? Þetta þýðir einfaldlega það að ég að búa mér til tilvika breytu sem heitir options. Hún í self og self tilvika af menu og það greinilegt að þetta tómur listi. Þannig að þessi items sem að við erum að bæta hérna við, þeim við höldum utan þau í lista.
Já. Ef við skoðum aftur alforutu okkar, þá þurfum við greinilega fall sem heitir apt til þess að bæta við í listan okkar. Þannig að við getum bara byrjað að útfæra það strax. Að hvað tekur það inn? Já, það er fyrsti parametrin alltaf self og það tekur inn einhver streng sem ég ætla að kalla hérna option. Þannig að þegar við köllum á add hér með open new account, þá er þetta þessi svo kallað option sem kemur inn. Að því að sko self er bara sjálfgefið og ég þarf ekki að senda self inn þegar ég er að kalla falli add, vegna þess að main menu er raunverulega self, en þetta hér sem er hérna, sem ég sendi inn í addfallið, er þá parametur raunverulega nummer 2 sem kemur hér inn og ég kalla option. Og hvað á þetta fall að gera? Ég ætla að láta þetta fall, og ég ætla að skrifa docstring eins og maður á að gera alltaf, add the given option to the end of this menu. Það er það sem þetta á að gera. Og options sem heldur utan, sem er safnæmitt sem heldur utan um allar optionir, eða alla þessar strengi, það heitir einmitt þarna self.options. Og ég geti, af því þetta er listi, þá geti ég einfallega að appenda bara, af því að append sér að setja þetta aftast. Geti sett bara append option sem kemur inn. Hvað er það að lágmarki sem ég þarf svona til að geta prófað þetta? Ég talaði um áðan að eitt af þeim föllum sem er algjörlega nauðsynleg, það er initfallið sem sér um uppstillingu og nánast alltaf þar maður líka fallið sem heitir str. Hver er tilgangur með str? Tilgangur með str er að skila streng sem er einhvers konar representation á objektinu. Sem að ég get síðan, sko, þegar við köllum á printfall, þegar við köllum á printfallið eins og hér, print með tilvikinu, þá er kallað á str-fallið. Við þurfum að, ef við viljum að þegar kallað Ég held að sé að vera batteríslausinn, ég er að reyna að redda því. Svona. Þannig að þetta á að skila er það ekki string og ég ætla að segja bara í terms of string representation of this menu. Þannig að þetta er strengur sem að stendur fyrir menuinn. Þetta er þá strengurinn sem að prentar út
sem að stendur, sem að ég get notað til þess að prenta út þetta hér. Þannig ég þarf að búa til raunverulega þennan streng. Þannig að þetta á að skila einhverju hér sem ég ætla að kalla menu string. Þannig að ég ætla að búa til hérna í þessu falli eitthvað sem heitir menu string og skila því tilbaka. Þannig að ég upphafi, gera þetta svona, ég upphafi er menu string tómur og svo þarf ég bara að lúpa eða þess að ítra mig í gegnum optionar og búa til strengin smám saman. Þannig ég ætla að segja for i in range af lengdinni af self options. Þess að ég ítra yfir range sem er frá 0 upp í lengdina self options, mín sveitrindar. Og í sérhverju skrefi ætla ég að bæta einhverju við menjustrengin. Þannig að ég segi plus sama sem, menjustrengin plus sama sem. Og nú ætla ég að nota formatstreng. Og hvað er það sem ég þarf? Ég þarf 20 sem formatstreng. Ég þarf númerið og ég þarf optionu sjálfa. Við fyrir tilbaka. Ég þarf að geta prenta út númer og svo option. Númer og svo option. Og það er new line eða ný lína á milli í menjunum, á milli optionu í menjunum. Þannig ég þarf að setja new line hérna eftir optionuna sjálfa og þá get ég bara nota að þetta er formatstreng og ég get sett format í og svo bara self.options af í. Sem sagt, íð er fyrsti, ég nota til þess að fylla inn í fyrsta placeholderinn og cell.options af í sem er ítastakið í options kemur inn í seinni placeholderinn. Ef ég prófa þetta núna í hérna main menu og ég er umvel að bara prófa hérna add fallið mitt og svo print. Þannig að ég þarf eiginlega bara að kommentera út hérna á restina. Það bara að taka það út hérna í. Já, skulum bara að gera eitt hérna. Hvað virka nú ekki músin hjá mér hérna? Svona. Copy. Svona. Það bara taka þetta allt saman hérna út. Neðan, þannig að við bara byggjum okkur á þetta meinfall smám saman. Þannig að ég ætla bara að prófa þessa virkni sem ég er búin að forrita. Muniði hvað er mikilvægt að sko prófa þá virkni sem að svona smám saman heldur en ég voru að prófa allt í einu. Þannig að við keyrum þetta. Þá fæ ég núna 0 open new account, 1 log into existing account, 2 help og 3 quit. Ekki alveg það sem ég átt að fá vegna þess að ég átt að byrja í einu og þá átt að koma punktur hérna á eftir númerinu. En það er jú ekki erfitt að laga vegna þess að við getum þá bara sagt hérna er það ekki format i plus 1 og sett punkt hérna á eftir fyrsta placeholderinu. Það er við prófum með þetta aftur. Þá sjáum við að þetta komið rétt.
Þannig að hvað ég búin að gera þessum tímapunkti? Ég búin að útfæra atfallið sem að bæti bara option við einhverja collection sem er mínutilviki listi og ég búin að útfæra STR-fallið sem er strengja útgáfa af menjunum og STR-fallið það byggir strengin smám saman, skilar honum tilbaka og strengurinn sem skilast tilbaka er strengur með newline inni. Þannig að þegar ég segi, þegar kallaði þessi hennar printfallið hér, þá verður kallað á STR-fallið sem að skila strengjarepresentationinni og svo sá strengur er printaður út. Nú, næsta er í move. Ég þarf að geta fjallætt eitthvað stak úr þessu menju. Fjallætt item úr menjunum. Þannig ég þarf út þegar að fall sem heitir í move. Fyrsta, við fangur alltaf self. Hvað á ég að fjallæga? Einhverja option á ég að fjallæga? Og þá get ég sagt hérna removes the given option from the menu. Þetta er það sem það gerir. Og hérna gæti ég farið út í einhverja æfingar að ítra mig í gegnum cell.options, leita að option og fjarlægina þannig, en að því að options er listi, það sé að því að cell.options er listi, þá get ég einfallega notað fall sem heitir remove. Og hérna sjáum við remove first occurrence of value. Þannig að þetta fjarlægi fyrsta tilvikið af gildinu sem kemur inn. Og það er bara fínt. Það senda option hérna inn og nýti sem sagt með það að listin á þegar fall sem heitir remove. Þannig að gera nota, verið gera ekki að hérna, finna pjólið upp á nýtt. Ef að til er fall í klasa og maður er að nota, maður er á sér tilvikabreytur sem að tilheyrir þeim klasa, þá er að gera að nota það fall. Prófum þetta, setjum þetta inn hérna í meinfallið okkar. Keirum aftur, þannig að ég er að fjalla í help núna út úr menjunum og hann er horfinn. Þetta item er horfinn. Þannig að þetta virkar, hvað var meira, insert the item into position 3. Þannig að nú á ég að geta insertað, tökum allt þetta hérna, setjum yfir í main. Þannig að það er ljóst að ég þarf insert fall. Def insert. self.option ég var inserta þessa option í þessa stöðu seta hérna af því það er í pep 8 staðinum er svona mælt með því að maður sem er tvö bil á milli fallaskilgreininga það vera trú því svona þannig að hvað gerir þetta inserts the given option at position pause. Og aftur get ég nýtt með það að insert er til í listaklassanum og cell.options er listi. Þannig ég get sagt hérna insert og hérna segir insert object before index ef að ég myndi ekki átta mig á þessu og bara forrita þetta beint svona og segja bara ég ætla bara að inserta í þessari position þessa option hérna skulum prófa það.
Sjá. Hérna þarf ég að vista þetta meinfall. Hvað gerðist núna? Við vorum að inserta withdraw money í stöðu 3. En það kom í stöðu 4 hérna, ekki stöðu 3. Og það er vegna þess að insert fallið í list, það insertar eins og við sáum before the index. Þannig að við verðum að setja hérna já, before the index, það ætti reyndar að vera rétt, en insert, sko, staðan er zero-based. Þannig að kannski ég er rétt að setja hérna comment að hér, sko, list insert er zero based, en það sem við erum að gera ráð fyrir er að staðan byrja í einum, en þess vegna sem ég þarf að draga eitt frá hérna. Þannig að þegar ég segi, heyrðu, insertum í stöðu 3, þá er ég raunverulega að inserta í stöðu 2 vegna þess að fyrsta stakið er í 0. Þannig að prófum þetta aftur. Nú fékk ég þetta rétt hérna. Withdraw money kom í þriðju stöðu og quit er í fjórðu stöðu. Síðan, ef við förum í main, þá verið inserta hérna í sjöundu stöðu, það er hérna, kemur aftast og bara insert fallið í list sér um það. Og svo erum við inserta í stöðu 1 hérna, first option. Og svo kemur hvað? Insert invalid option í stöðu 0 og þá kemur það eitthvað skeytið hjá okkur. Það kemur hérna í stöðu 6. Þannig að við þurfum að passa okkur á því að þegar að í okkar insert falli, ef að position er minn en 1, þá gerum við ekki neitt. Það segir hérna, if the position given is less than 1, nothing is inserted. Þannig við verðum að passa hér í menu að gera bara þetta if position is stærri en 1, þá framkvæmum við þetta. Annars bara gerum við ekki neitt. Prófum þetta og ættum þá að sjá að þetta síðast úttak hérna ætti ekki að hafa þetta invalid option. Já. Sjá, nú er engin munur á þessu úttaki hér og þessu með þessu síðasta insertið í main reynda að setja inn invalid option í stöðu 0, en það er ekkert sem heitir staða 0 hjá okkur. Okkar staða byrjar í einu. Og hvað var það síðasta? Get the current position of an item. En við þurfum fall sem heitir position. Svona. Það tekur self, það tekur optionu sem við erum að leita af og hvað á þetta að gera? Returns the position of the given option. Þess bara skilar í hvaða stöðu er þessi option sem kemur inn. Þá þarf ég einfallega bara að ítra yfir optionlistan, er það ekki?
bera saman sérhvert stak í option listanum við þá option sem kemur inn og skila indexinu tilbaka. Ég get nota hérna enumerate. Þessi skrifa þetta og svo aðeins að skýra það út. Það kalla þetta hérna my option in enumerate af self options. Hvað í óskopunum er þetta? Þetta hafið þið séð áður en það verið fjallað með því kennslubókinni. Sko, ef að ég ítra yfir option listan, þá myndi ég gera það svona. Og þá fæ ég, þá verður my option, fyrsta stakkið í options og það ég næst ítrunum verður annar stakkið og svo framvegis. Ef ég vil hafa aðganginn af indexinu líka, þá get ég notað enumerate. Við með þess að enumerate skilar þá bæði indexinum og stakinu. Og það getur verið þægilegt í ákveðnum tilvikum og það er þægilegt í þessu tilviki vegna þess að nú get ég sem fallega að tjekka þá if my option er sama sem option sem kemur inn þá er ég búin að finna indexin og skila ég honum tilbaka og nú þarf ég bara að passa mig á því að skila index plus 1 vegna þess að fyrsta stakið er í nulli. Hérna verður ég alltaf að passa mig á því að gera samanburð. Svona. En ef það finnst ekki, þá átti ég mitt að skila nulli. Og ég kemst hingað í þessa setningu ef að þetta return er aldrei framkvæmt. Ef að sagt, þessi samanburður verður aldrei trú, þá verður þetta return aldrei framkvæmt og þá endingu muni skila nulli sem þá þýðir að stakki fannst ekki. Og ef við kemum þetta í lokin, þá fáum við hérna, býðum við þrjá, en áttu við ekki að fá fjóra. Nú við. Withdraw money, nei, það er þrír. Eða hvað, býðum nú við. Já, það er eitthvað hérna. Withdraw money var hérna í þriðja, en svo erum við að bæta first option við. Já, sem kom ekki inn hjá okkur. Já, það er vantarlega vegna þess. Að ég gerði þá villu hér, þetta þarf að vera positioni stærra eða sama sem einn. Ég þarf að geta insertað einhverju að position 1, þannig að þetta verður að stærra eða sama sem einn. Þannig að nú hlýtur þetta að ganga. Já, nú fæ ég 4 og 0.